Mulai. Hai teman-teman, jumpa lagi dengan orang kamu di Papa Mami. Oishi coklat. Itu coklat. Nah, maaf ya gelap teman-teman, agak terang sedikit. Sponge crunch. Sudah lama sih ini snacknya. Cuma Panda baru cobain. Enak karena untuk kado ya. Panda suka pernah beli yang mana lagi? Kemarin yang ada dalamnya krim coklatnya. Kalau ini sih nggak ada krim coklatnya. Apa ini? Di dalamnya sponge crunch. Ya, yuk kita buka. Kita buka. Tangan. Cuci tangan. Pakai tisu basah sebelum makan. Lap dulu tangan pakai tisu basah. Kan di mobil temen-temen nggak ada wastafel. Jadi aku lalu pakai cuci tangannya pakai itu buat aja temen-temen. Gak ada wastafel soalnya di rumah kalau ada tuh wastafel ya temen-temen. Betul ya kayak temen-teman. Ya. Nah yuk kita makan. Balik warna pink karena wakil ada bentuk gini. Wah donat. Donat. Enak kan? Enak yang coklat tau daripada strawberry. Coklat besar loh. Teman-teman, kita beli di supermarket mana aja dan udah ada. Bentuk yang gede yang lain begini kan teman-teman. Udah. Dah.